Fakatulou atu. ʻOku ou kole pē ke u tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he fānau pea mo e fanga makopuna houʻeiki. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Maʻaveni Kaufononga, palesiteni ʻa e ʻIunioni ʻa e Pasifiki, kae ʻumaʻā Haʻa Taukei Folofola. Tapu atu ki he ope, kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. Fānau pea mo e fanga makopuna houʻeiki. Kae ʻumaʻā sola mo e vūlangi kotoa pē ʻoku faʻa fanongo pe muimui mai he polokalama ako Tohi Tapu ʻa e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa Sīsū. ʻOku lau ko e monū pea mo e tāpuaki, faingamālie ko eni ʻetau kau fakataha ai, ʻo ʻoatu e talitali lelei ki he laumālie kotoa pē. Ke talitali lelei foki e ongo tangata, ʻi heʻena fakakakato atu e lēsoni ʻo e uike ko eni, tangataʻeiki palesiteni, Maʻaveni kae pehē foki ʻa Tufunga. Ongo tangata, ʻoatu e talitali lelei kiate kimoua. Tau pē meʻangāue ʻaki he laumālie kitautolu ʻi he houa ni, tau lava ʻo fakakakato ʻa e ako fakaʻosi ʻi he tohi ko ia ʻa ʻEfesō. Lau pē ko e monū mo e tāpuaki ʻetau kau fakataha ʻi he houa ko eni, kae pehē foki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. ʻI muʻa pē ke tau kamata, tuku pē muʻa ke tau kamata ki ha lotu, ʻoku ou fakaafeʻi e tangataʻeiki palesiteni ke ne kātaki ʻo tataki kitautolu he lotu. ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio he langi, ko e aoniu koe ʻo e ʻunivēsi ko eni. Ko e ʻAlifa koe mo e ʻOmeka. Ka ko ʻemau Tamai angaʻofa ʻa e ʻAfiona. Fiefia maʻu pē Tamai homau loto ʻi heʻemau faingamālie ke mau ako ai ki hoʻo folofola. ʻIa, mau laveʻi pē Tamai ʻa e loloto ʻa hoʻo folofola. He ʻoku tatau ʻa e māʻolunga ʻo e langi ki he maama ko eni ʻa e mamaʻo ʻa hoʻo ʻilo pea mo e hoʻo poto meiate kimautolu. Mau lotua Tamai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo faitāpuni kimautolu Tamai pea mo hono talanoaʻi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. ʻOmai kimautolu ha lea mahino pea mo ha fakakaukau lelei Tamai ke lava ke fakamatalaʻi lelei ai ʻa hoʻo folofola. Mau lotua Tamai kinautolu ʻoku nau fanongoa mai ʻa e ako lēsoni ni. Laumālie Tamai ke ne hanga ʻo faitāpuekina kinautolu. Tuku ke hoko ʻa e ako folofola ʻo e houa ko eni Tamai ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakatupulekina ai ʻa ʻemau moʻui fakalaumālie. ʻA e homau mata ʻilo homau ngaahi fatongia, pea ʻomai kimautolu ha ivi ke fakahoko ʻaki ia ʻi heʻemau lelei taha. Mālō Tamai hoʻo tali mai ʻa e lotu vaivai ni, ʻo hake ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau ako mai foki eni ʻi he uike ni hono 14, ko e tohi pē ko ia ʻa ʻEfesō. Neongo ko e kiʻi vahe pē ʻe ono e tohi ia ko eni ʻa ʻEfesō, ka ʻoku tau ako mai eni ko e uike ni hono 14. Vahe ʻuluaki ʻo ʻEfesō, ko e ngaahi tāpuaki pe ngaahi meʻaʻofa ʻia Kalaisi, vahe hono ua, ko e kelesi, ʻoku ne hanga ʻo holoki e ngaahi ʻā vahevahe. Ko e vahe tolu, ko e misiteli ʻo Sīsū Kalaisi. Vahe fā, ko e faʻu taha, pea mo ha moʻui ʻoku foʻou. Ko e vahe nima, ko e ʻaʻeva ʻi he ʻofa. ʻAʻau ai ki he vahe ono, ko e fakateunga kitautolu ha teunga tau. ʻE neongo pea vahevahe ia he ngaahi uike ko eni 13, ʻo aʻu mai ki he uike ko eni hono 14. Ongo tangata, pau pē ʻoku ʻi ai pē ha meʻa ʻoku naʻa ne laveʻi homo loto ʻi heʻetau fononga mai ko eni ko ē ʻi he tohi ʻa ʻEfesō. Kole atu pē muʻa ke ʻikai ke fetukuange e faingamālie ko eni, kae lava ke mo vahevahe mai. Kamata mai pē he palesiteni ʻa e lēsoni, mei he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u kau atu mo e ako lēsoni ʻo e houa ko eni. ʻI ai e kiʻi meʻa naʻe fakamamafaʻi he ongo Sāpate ʻe ua kuo hili ʻoku ou fetoʻo mai ʻoku ou mālieʻia ai e akonaki ʻa Paula ke ʻai kiate kimoutolu ʻa e mahafutau kotoa pē ʻo e ʻOtua koeʻuhi ke mou faʻa tuʻu hake ki he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. Naʻa tau ako he Sāpate kuo ʻosi, pea mo pehē foki he Sāpate ua kuo hili. ʻA e fiemaʻu ko ē ke tau hanga ʻo ʻai kotoa e ngaahi mahafutau ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo maluʻi kitautolu mei he ngaahi ʻahiʻahi, ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo ʻoku ʻomai ko ē. ʻOku ʻomai ʻe Paula kiate kitautolu. Pea ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai he hono talanoaʻi mai he ngaahi uike mai ko eni, ʻA hono talanoaʻi ko ē pe ko fē malaʻetau ʻa ē ʻoku fai ai ko ē ʻetau tau, ē. Tau ʻilo foki e tohi ko eni naʻe tohi ʻe Paula he taimi naʻa ne nofo pilīsone ai. Ko e taha pē ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo ne hanga ai e kau ngāue ʻa e ʻEiki ke nau nofo pōpula ai. Ka ko e taimi ʻoku tau sio ai ki he ngaahi ʻū ngāue ʻa e tēvolo ʻoku fakahoko ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ou lave ki he tohi ko ē ʻa Kalētia vahe 5, mate alu ki he veesi hono 19, ʻo fekauʻaki mo e ngāue ko ē ʻa hotau natula angahala, ngāue ko ē ʻa e kakano. Ko e tono fefine, ko e feʻauaki, ko e taʻemaʻa, fakalielia, tāufehiʻa, fekeʻikeʻi, ko e lili, pea mo e hā fua ngaahi ʻū meʻa ko ia. ʻOku ou sio ko ē ki he ngaahi ʻū mafutau ko eni ʻoku ʻomai ko ē ʻe he tēvolo. Pea u hanga fakafehuʻi kiate au, ko fē malaʻetau ʻoku fakahoko ai e ngaahi ʻū palani ko ena ʻa e tēvolo. Pea u hanga ʻo laveʻi, ko e malaʻetau ko ē ʻoku ʻi loto pē ia ʻiate au pē ia. ʻOku ʻi loto pē ia ʻiate au. ʻA ia kiate au ʻoku ou fiefia pea māfana ai, tā ko e mafutau ʻoku fakamatala mai ki ai ʻa Paula, ke ne hanga pē ʻo tokoniʻi au, ke u hanga pē ʻo tauʻi ʻa e malaʻetau ko eni ʻi loto ʻiate au. Pea kiate au ko ʻete lava pē ʻo lavaʻi ia ʻi loto ʻiate kita, ʻe faingofua heʻete hanga lavaʻi e taimi ko ē ʻoku haʻu ai pea mei tuʻa. Malaʻetau ʻoku mahuʻinga taha ko hoto loto. Ko hoto loto ke te lava ʻo ngāueʻaki e ngaahi mafutau ko eni, ke te mālohi ʻi he ngaahi ʻahiʻahi ʻoku ʻomai ʻe he tēvolo. Pea malava leva ke te hanga kita ia ʻo ikunaʻi ha faʻahinga ʻahiʻahi pē haʻu pea mei tuʻa. Pea ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie fakamanatu mai mei heʻetau lēsoni. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e meʻa naʻa ku tānaki atu pē he tuʻunga ko eni, naʻa ku mālieʻia ai pē naʻa ku saiʻia he lēsoni ko ē ʻo e uike kuo hili. ʻI he talanoa ko eni ki he ngaahi, ki he teunga, pe ko e mafutau ko eni, ʻo e teunga kakato e tangata ʻa e ʻOtua. Naʻa ku hanga fakatokangaʻi kotoa, kotoa e ngaahi teunga ko eni. Pea ko e meʻa naʻa ku sio kātoa ki ai, ʻoku mei hangē ni ha teunga ʻoku fakaʻilekitulōnika. ʻA ia kātoa e ngaahi teunga ko eni naʻe haʻi ʻaki he moʻoni, ʻa ia ko e leta, sū, ko e melino, pea kātoa e ngaahi nāunau ko eni. Ko e meʻa mo nau mahuʻingaʻia au ki ai. Ka te te maʻu kotoa e ngaahi meʻa ko eni ʻo kapau leva ʻi he veesi ko ia hono 18 ʻoku pehē ʻo lotu maʻu ai pē ʻi he ngaahi lotu kotoa pē. Mo e loto tāumaʻu ʻi he laumālie, pea leʻo ki ai ʻi he fakukafi, mo e hūfia e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē. Kiate au ko e meʻa mahuʻinga neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ia heni. Ka kiate au ko e foʻi maʻunga mālohi eni ko ē ʻo e teunga pe ko e nāunau tau ko eni ʻoku tau maʻu. Koeʻuhi, he ko e lotu ko ia ʻoku ne connect tautolu ki he ʻEiki. Pea neongo kotoa ko ia kuo pau pē ka ʻikai ke maʻu e mālohi ko eni ʻoku maʻu ʻi he lotu. Fakatokangaʻi ko e ngāueʻanga ko eni pe ko e tui e teunga ko eni ʻoku ʻikai ke fakasāpate pē ia. Ko e tui e teunga ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi he taimi pē ia ʻoku te lau ai e folofola. Ka ʻoku tala mai ʻi he lotu tāumaʻu ʻi he ʻaho kotoa pē kuo pau ke te continually connect pea mo e ʻOtua ʻi he lotu. Ka kiate au ʻe ʻaonga leva e fuʻu teunga ko eni, ko e ʻuhinga ko e lotu ʻoku ne hanga ʻo fakangāueʻi ʻa e leta, ko e lotu ʻoku ne hanga fakangāueʻi ʻa e sū, mo e hā e ngaahi tuʻunga kotoa pē, ko e lotu ia ʻoku ne connect pē, ʻoku ne hanga feed atu e mālohi ki he ngaahi ʻū nāunau ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi meʻa pē naʻa ku hanga, naʻa ku nofo ʻo fakakaukau ai he taimi naʻe vahevahe ai e fuʻu teunga ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ko e lotu, ko ʻete connect ia pea mo e source, pe ko e mālohi ko ē ʻoku tau maʻu. ʻE lava pē ke tau maʻu ha fuʻu teunga, ka ʻo kapau he ʻikai ke tau maʻu tautolu ha mālohi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi meʻa pē naʻa ku ako pea u nofo fakakaukau ki ai ki he teunga nāunau tau. ʻOku fakamuimui mai noa ki he lau ko eni ko e lotu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu. Ko e konga pē ia e nāunau ko eni, ko e nāunau tau ko ʻetau connect pea mo e ʻOtua fakaʻaho. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ongo tangata. Pea mahuʻinga ʻaupito e ngaahi aʻusia ko eni mei heʻetau lēsoni. ʻOku ou manatu ki he maʻu ko e lēsoni pē he uike kuo ʻosi pē ko e tokotaha naʻe ʻa ʻene tānaki ʻo pehē. Ko e teunga foki ʻoku tui, pea ʻoku lave lau tala lēsoni ke tau lava tuʻu. Pea naʻa ne pehē ʻe ia, Faifekau, ʻoku ʻikai ko e ʻai pē ke tuʻu pē. He ko e teunga sōtia ʻoku te tuʻu, ka ʻai ke te tuʻu. Ka ʻoku ʻikai ko e tui e teunga ʻo tokoto. Ka ʻoku malava pē ke te tui pē ha faʻahinga, ʻa ia ko e taimi kotoa pē, pea ʻoku kau ai pē, pe ko e hā pē haʻate faʻahinga meʻa ʻoku fai, pe ʻoku te tuʻu, pe ʻoku te taʻutu, pe ʻoku hā, pehē tokotaha ko eni, ʻoku fiemaʻu pē ke tui pē teunga ai. Neongo ko e teunga e sōtia, ʻoku ne tuʻu ʻo laka ʻaki pea mo e hā. Ka ʻoku hangē ko e tānaki ʻa e tufunga, fiemaʻu ke tui pē ʻi he taimi hono kotoa. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he lēsoni fakaʻosi hono 14. Pea ko hono kaveinga ko ʻEfesō ʻi he loto. Pe ko e ʻai ʻa ʻEfesō ki he loto. Tau fononga mai pea ʻoku ou tui ko e lēsoni mahuʻinga eni. Ko e ʻai ʻa ʻEfesō, ʻe anga fēfē ʻetau hanga ʻo ʻai ke ngāue ʻa e ngaahi pōpoaki mo e ngaahi lēsoni ko eni naʻa tau ako mai. ʻEfesō ʻi he loto. Pea ʻoku ʻomai leva ʻetau veesi tefito pea mei he tohi ko ʻEfesō vahe 2, mei he veesi 8 ki hono 10, ʻa ia ʻoku pehē: He ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa pē ʻi he tui, pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ʻi he ngaahi ngāue telia naʻa pōlepole ai ha tangata. He ko ʻene ngāue ʻa kitautolu kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū ki he ngaahi ngāue lelei, ʻa ia kuo tomuʻa tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ʻaʻeva ai ʻa kitautolu. ʻOku ou tui pē ko e mahalo ko e uho eni, ko e kosipeli eni, ʻoku ʻasi pē he tohi ko ena ʻEfesō. Ko ʻetau moʻui, ko e meʻaʻofa ʻomi pea mei he ʻOtua fakafounga ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e tui, ko e meʻaʻofa pea mo ia ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau hanga ngāue. Ko ʻene ʻosi ko e kosipeli eni ko e uho. Ka ʻoku tau sio he folofola, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia naʻa ne houngaʻia ʻi he kosipeli pe ko e ongoongolelei, naʻe ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ki heʻene moʻui. Liliu e tokotaha kotoa pē naʻa ne tali ʻa e ongoongolelei pe ko e kosipeli. ʻOku ʻi ai e kiʻi talanoa heʻetau lēsoni ʻi he uike ni. Kau folau ʻeveʻeva kotoa pē ʻoku nau ʻalu ki Lonitoni, pea ko e hā ʻoku nau heka, pe ko e vaka, pe ko e hā, hangē ha foʻi veʻe teka nai. Pea ʻoku ui eni ko e mata ʻo Lonitoni. Pea ʻoku ʻave kinautolu ia ʻo vakai hifo he māʻolunga ko e fute 450. ʻO vakai mei ai ki he ngaahi feituʻu fakahisitōlia kotoa pē ʻi Lonitoni. Ngaahi falelotu lalahi, kau ai pea mo e fuʻu uasi lahi, Big Ben. Pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe. Pea ʻoku ʻiloa eni ko e mata ʻo Lonitoni. ʻE ʻi ai ha tokotaha teolosia, ko ʻi he Fuakava Foʻou, ko Nicholas Thomas. Pea ko ʻene lave ko eni ko e felāveʻi ko eni pea mo ʻEfesō. Pea ko ʻene pehē, ko e tohi ko ena ʻEfesō, e tohi ʻe Paula, ʻoku fekāingaʻaki pē ia pea mo e toenga kotoa ʻene ngaahi tohi. ʻOku hangē pē ia ko e mata ʻo Lonitoni. ʻA ia leva ʻoku ʻikai ko e lōloa taha eni ʻene tohi ko eni, pe ko e kakato eni. Ka ʻoku ne hanga he tohi ko eni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻe ia e faʻahinga platform pe ko e fakavaʻe ki he toenga. Ka pehē ʻe te heka ko eni he veʻe teka, te te maʻu ʻe kita ia e mata hangē ha manupuna, ke te vakai fakafoʻituitui ki he ngaahi kaveinga kotoa pē. ʻA ia naʻe ʻikai ke tohi ʻa Paula ia ke tau pehē pē ki he kolo pe ko e kiʻi siasi pē ko eni. Ka ʻoku tau afuhia kotoa ai, he ko e kosipeli ʻoku tau moʻui ʻi he ʻofa pē ʻi he tui. ʻA ia ko e fakakaukau mahuʻinga eni, ʻe anga fēfē ʻetau ʻai ʻa ʻEfesō ki hotau loto, ke ofi ki heʻetau moʻui. ʻOku ou tui ko e uho eni ko ē ʻo e ako ko eni he uike ni, ʻi he lēsoni hono 14. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho ʻuluaki, ʻaho Sunday. Tau tāpuaki pe ko ʻetau monūʻia ʻia Kalaisi. Kātaki pē tangataʻeiki Palesiteni. Ko e hā haʻo ongo, ko e hā ha faʻahinga māfana mavahe ʻoku ke maʻu he taimi ko ia ʻoku ke vakai ai pe te ke sio ai ki he vahe ʻuluaki ʻo ʻEfesō. Ngaahi tāpuaki ko eni ʻia Kalaisi. Mālō ʻaupito e Faifekau, fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻaho hanga tataki mai e lēsoni, ko e lēsoni foʻi uike ni tau sio fakalūkufua ki he tohi ʻa ʻEfesō, ē. Kau mālie ʻaupito hanga ʻo fakalūkufua mai e tohi ʻa ʻEfesō, hanga ʻe Paula heni ʻo ne ʻomai fakakātoa e foʻi fakatātā kakato e meʻa ko e moʻui fakakalisitiane, ʻa ʻetau vā pea mo e ʻOtua, mo ʻetau vā mo e tangata. Vahe ʻuluaki, kiate au ko e vahe ʻuluaki, ko e fakamamafa vahe ʻuluaki, ko e kotoa e ngaahi tāpuaki kotoa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku fakafofonga mai ʻia Sīsū Kalaisi. Kātoa e ngaahi ʻū tāpuaki ʻoku ʻomai kātoa kiate kitautolu ʻoku fakafofonga mai ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau sio ai ki he veesi hono 4, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu, toʻo ʻetau ngaahi angahala kotoa pē, fakafofonga pē ʻia Sīsū Kalaisi. Kapau te tau ʻalu ki he veesi hono 3, ko hono ʻomai kiate kitautolu e ngaahi foaki fakalaumālie ki heʻetau ngaahi fakahoko fatongia, fakafou mai pē ʻia Sīsū Kalaisi. Veesi hono 5, ko hono pusiakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko kitautolu ko hono ngaahi foha, ʻomai pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ko e meʻa ʻoku fehuʻi foki pe ko e hā e faʻahinga foaki ʻoku fakamāfana kiate au, ko e foʻi foaki ʻoku fakamāfana ki ai, ʻasi ko e veesi hono 11, ʻoku ne hanga ʻo foaki kiate kitautolu ʻa hotau ngaahi tofiʻa ʻi hono puleʻanga. Ne hanga ʻo foaki kiate kitautolu hono ngaahi tofiʻa ʻi hono puleʻanga, ʻi he puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua, ē. Ko e sio ki heni ki he foaki ʻa e ʻOtua, he ko hono moʻoni foki e anga ʻetau nofo ʻi he māmani ko eni ko e kelekele ko e meʻa mahuʻinga, ē. Ka ʻoku faingataʻa ʻaupito ke maʻu e kelekele. Ko e ʻalu hake e ngaahi mahuʻinga e kelekele ʻi he motu he taimi ni ko e ʻalu hake pē ke mahuʻinga tatau pē mo e kelekele ko ē ʻi muli, ē. ʻA e mamafa ko ē e kelekele. Pea ko e haʻu foki eni hotau siasi ko e ngaahi feituʻu ʻe niʻihi kuo ʻosi aʻu ʻo taʻu 100, ngaahi feituʻu ʻe niʻihi kuo ʻosi aʻu ʻo taʻu 50. ʻA ia ko e ngaahi lisi ko ē naʻe kamata ʻaki ko ē ngaahi kelekele ko ē ʻoku tau ngāueʻaki. Kuo ngaahi kelekele ni naʻe aʻu ʻo taʻu 5, ʻa e 50, taʻu 100, ʻa ia meimei lahi ʻaupito e ngaahi ʻū lisi kuo ʻosi mai he ngaahi foʻi taimi ko eni. Pea ʻoku ou tala atu ko hono fakafoʻou ko ē ngaahi lisi ko ia. Hū mai ko ē ngaahi toʻu tangata he taimi ni ko e ngaahi ʻū kau land owner ē ko ia. ʻOku ou tui he taimi lahi ʻoku fakangalo e kau land owner, ko e māmani naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ia. Kuo tatahe nautolu ia he meʻa pea kuo mau faingataʻaʻia ai he ʻeke mai he ngaahi maʻu tofiʻa ia lau miliona ki he ngaahi ʻū ʻapisiasi lalahi ʻo hotau siasi, ē. ʻA e meʻa. Ka ʻoku ou fakafetaʻi, ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ne ʻosi hanga ia ʻo palōmesi mai kiate kitautolu. ʻE ʻi ai hotau tofiʻa ʻo kitautolu ʻi he puleʻanga ʻo e langi, ē. ʻĒmeni. Ka ko e maʻu tofiʻa ko eni ʻoku ou fuʻu pē ʻo maʻu kelekele ʻi motu. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe foki ki motu, ē. Ka, kapau ʻe ʻoatu ha taha kiate koe haʻo tofiʻa ʻi Nuʻusila, ē, ko ʻAositelēlia, ē, ko ʻAmelika. Mahalo ko hono mahuʻinga ʻana ia ē, te ke hangē ʻoku te houngaʻia ai ha ʻomai ha taha hato foʻi konga ʻapi ha ngaahi fonua lalahi pē. Ko e tofiʻa ko eni ʻoku ʻikai ko ha tofiʻa pē ia ʻi he māmani ko eni. Ko ʻetau tofiʻa eni ʻo kitautolu ʻi he puleʻanga langi, ē. ʻOku māfana pē hoku loto heʻeku sio ki heni. Hono fuʻu foaki he ko hono moʻoni foki ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he ʻOtua. He ʻikai ke ne ʻeke totongi mai ko hotau tofiʻa ʻoku ʻomai he puleʻanga langi. ʻE ʻomai taʻetotongi kiate koe pea mo au. ʻĒmeni. ʻOmai taʻetotongi kiate koe pea mo au. Taha ia he foʻi foaki mātuʻaki māʻolunga ʻaupito kiate au, ʻeku ʻilo fakapapau, neongo ʻeku masiva he māmani ko eni, neongo ʻikai ke ʻi ai haʻaku tofiʻa he māmani ko eni, ka ʻoku ʻi ai e palōmesi maʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai ʻeku tofiʻa ʻoku ʻi ai ʻi hono puleʻanga, te ne hanga ʻo ʻomai moʻoku ʻi ha ʻaho. Ko e kiʻi palōmesi ia ʻoku māfana ki ai hoku loto, Faifekau. Mālō ʻaupito, Tangataʻeiki Palesiteni, pea ʻoku ou tui ʻoku moʻoni lahi foki e ngaahi kananga mo e ngaahi fakahua pē. Ko e tō ha koloa pea, kae ʻoua naʻa tō mai ha koloa mei fale lahi, ē? Pea ʻoku ʻikai ko e tō e koloa ko eni, ko e ʻomai pē mei ha houʻeiki, ko e ʻomai pē mei he tuʻi fakamāmani. Ka ko e koloa ko eni, ko e tō ia pē mei loto ʻitāniti, ē? Pea ʻoku maau pē mei he kamataʻanga, ʻoku ʻikai ke toe pehē, ke toe fakalelei, lave foki ai, talu pē mei he teʻeki tanupou ʻa māmani. ʻOku ou tui ʻoku fakamāfana kiate kitautolu kotoa pē ʻa e fakakaukau ko ia. Kātaki pē Tufunga, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e fakakaukau ko eni. Naʻe fili kitautolu ʻe Kalaisi kimuʻa pē ia hono fakatoka pe ko hono tanupou ʻa māmani. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito eni kiate kitautolu Kalisitiane ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e konga ko eni koeʻuhi he ko e taimi lahi ia ʻoku tau moʻui tavale. ʻIkai ke tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e tāpuaki pe ko e meʻaʻofa ko eni naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo foaki maʻa kitautolu. Ka ʻoku hangē eni ia ko e ha vakai mei he niu vākai koeʻuhi, ko e tohi eni ia pe ko e, ʻi heʻene fakamahino mai kiate kitautolu, ko e anga eni ia e fokotuʻutuʻu mo e palani ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻe aʻu ki ai e faʻahinga tangata. Ka naʻe ʻikai finangalo e ʻOtua ia ke mole ha taha. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatauange, ko e meʻa ko ē naʻa ku kamata ʻaki ʻeku talanoa. Taimi lahi ia ʻi heʻetau moʻui, ʻoku tau moʻui mūnoa pē kitautolu ʻo fakatatau ki heʻetau ngaahi fakaʻamu mo ʻetau ngaahi fiemaʻu, ʻikai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga e meʻaʻofa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai. ʻOku ʻasi ko e fakamatala he veesi ko ia hono 4, ʻo fakatatau ki heʻene fili ʻa kitautolu ʻiate ia, ʻi he teʻeki ai fakatupu ʻa māmani, koeʻuhi ke tau māʻoniʻoni mo taʻehalaia ʻi hono ʻao ʻi he ʻofa. Fakatokangaʻi ki he ngaahi kupuʻi lea ko eni ʻoku mahuʻinga, tala mai, naʻe fili ʻa kitautolu, naʻe ʻikai ke pehē ke fili ʻa kitautolu ʻi ha lelei ʻoku tau maʻu. Naʻe ʻikai ke fili kitautolu ʻi ha faʻahinga tuʻunga naʻe tonu ke tukufakaholo mai ha meʻa kiate kitautolu, ha faʻahinga totonu ʻe taha. Ka naʻe fili ʻa kitautolu ʻia Kalaisi. Ko e makatuʻunga ia, hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e tangataʻeiki palesiteni. Ko e vahe ko eni naʻe talanoa pē tefito e vahe ia ʻi he ʻofa, pea mo e feilaulau, meʻaʻofa kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai maʻa kitautolu. ʻA ia ko e fili ʻoʻou pea mo au naʻe makatuʻunga, ʻikai ʻi ha toe meʻa ka ko Kalaisi. Pea ʻoku talanoa ʻi he teʻeki ai fakatupu ʻa māmani, ʻa ia kotoa e ngaahi meʻa ko eni, naʻe kimuʻa, kimuʻa ʻaupito pē ia. Naʻe fili koe pea mo au ʻe he ʻEiki. Ka ʻoku mahuʻinga eni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e fili kitaua ke tau māʻoniʻoni mo taʻehalaia. ʻOku mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e tuʻunga ko eni. Naʻe fili kitautolu ʻia Kalaisi. Pea ʻia Kalaisi te ta māʻoniʻoni ai mo taʻehalaia. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi eni ko ʻetau māʻoniʻoni mo ʻetau taʻehalaia. ʻO tatau pē mo ia ʻo hangē ko hono fili kitaua. Makatuʻunga kotoa pē eni ʻia Kalaisi. Ka ko e foʻi lea te fakaʻosi ʻaki pē ʻoku tautau kotoa e ngaahi fakakaukau e veesi ko eni, ʻi he foʻi lea fakamuimui, ʻi hono ʻao ʻi he ʻofa. Pea ʻoku ou tui kiate au ia ka u ka hanga ʻo sum up e vahe ko ē, e tohi ko eni. ʻOku ou tui te u pehē pē au ko e ʻofa. ʻI he tohi ko eni, ko hono fakamatala fakaʻauliliki mai ia ʻa e ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻEiki kuo ne hanga ʻo fakahaaʻi mai kiate kitaua. Pea kiate au ʻi he efiafi ni ko e tāpuaki kiate au ia ʻo e lēsoni ʻaho ko eni, he ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu kiate au. Ko e faingamālie ʻoku ou maʻu he ʻaho ni. Mole ke mamaʻo ha lelei ʻe taha meiate au. ʻI he sio ki he anga e moʻui mo e fononga, tōnounou e meʻa kotoa pē. Kae fakafetaʻi, naʻe ʻafio mai e ʻEiki ia mei he kuohili ki he ʻaho ni. ʻO ne fili au ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi heʻete faianga, kae makatuʻunga pē ʻia Kalaisi. Ke u maʻu ai e māʻoniʻoni mo e taʻehalaia ʻi he makatuʻunga ko e ʻofa pē. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e taimi lahi foki ko e foʻi lea ʻoku tau ngāueʻaki tavale pē ʻa e foʻi lea ko e ʻofa. Ka ʻoku talanoa foki ʻa e tohi ko ē ʻa ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 8 ia. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. Pea ʻoku ou tui ko e ʻofa ko eni ʻoku tau talanoa, we are not talking about ko ha nāunau, pe ko ha faʻahinga, ko e tangata eni, pe ko e pēsona, ʻa e ʻofa ko eni. ʻOku ʻikai ko ʻetau talanoa eni ʻa tautolu ki ha faʻahinga, ki ha meʻa pe ko e ʻofa. Ka ko e ʻofa ko eni, ko ia ia naʻe makatuʻunga ai e fili ʻo. Ko e ʻofa ko eni, ko ia ia ʻoku makatuʻunga ai ʻeku māʻoniʻoni mo ʻeku taʻehalaia. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu muʻa ʻo tangata, māfana e ako. ʻA ia ko e ʻaho eni, hono hoko, ʻaho hono ua, ʻaho Mōnite, pehē e kaveinga ko eni, we are redeemed for community. We are redeemed for community. Pe kuo huhuʻi kitautolu maʻa e community. ʻOku ou tui ko e konga eni ko ē ʻe felāveʻi ai, pe ko e hā e meʻa ʻa e kelesi kuo ne fai maʻaku. Ko e hā ʻene uesia ai hoku vā ʻoʻoku pea mo e faʻahinga, pea mo e kakai kehe. Kātaki pē, kātaki Palesiteni. Talanoa mai angē ko e hā nai ha ngaahi meʻa kuo lava ʻe he ʻOtua ʻo fai maʻa kitautolu makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai vahe 2 ko ʻEfesō. ʻIa. Mālō Faifekau. Vahe hono ua, ʻoku toe fakamamafaʻi pē ngaahi ʻū meʻa ko eni naʻe lave mai ki ai ʻa Tufunga Lina ʻi he vahe ʻuluaki, ē. ʻA e ngaahi ngāue fai fakamoʻui ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku ne hanga fai mai kitautolu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito he veesi hono 5 ʻo e vahe hono 2, ʻoku pehē hono fakalea, ʻio, lolotonga ʻetau mate ʻi he ngaahi angahala, kuo ne fakamoʻui ʻa kitautolu fakataha mo Kalaisi. Ne hanga fakamoʻui kitautolu. Tau ʻilo tautolu ko ʻetau moʻui, ko e angahala ko hono nunuʻa ko e mate. Ka ko e ngāue māʻolunga taha ia ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku ne hanga fai kiate kitautolu, ko hono fakamoʻui kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Ko ʻene hanga toʻo e totongi mate taʻengata ko ē naʻe totonu ke tau hanga maʻu, ka ne hanga ʻomai e moʻui taʻengata kiate kitautolu ia. Naʻe lava pē ke fakahoko ia ʻia Sīsū Kalaisi pē. Pea veesi hono 6, hoko atu ai ʻa Paula ʻo ne pehē, ko e fakamoʻui ko ē kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi, heʻene mate, naʻa ne hanga totongi ʻetau angahala. Pea ko e taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi ko ē mei he mate, naʻe hoko ʻa ʻene toetuʻu mei he mate, ko e ʻamanaki lelei kitautolu, ko ʻene toetuʻu ko ia, ko ʻetau toetuʻu ia ʻo kapau te tau mate ʻi ha ʻaho. Ko e ke u lau ʻe pē veesi, pea kuo ne fokotuʻu hake fakataha, ʻo ne fakanofo ʻa kitautolu ʻi he ngaahi potu fakalangi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau tui ki he ʻEiki, ko e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻetau toetuʻu ia kitautolu ia pē mei he mate ia. Pea ʻikai ke ngata pē heʻene hanga totongi ʻetau angahala, fokotuʻu kitautolu mei he mate taʻengata naʻe totongi ʻetau anga ʻo maʻu. Ka ʻoku talamai kitautolu he veesi naʻa ne hanga ʻave kitautolu ki he nofoʻanga mātuʻaki māʻolunga ʻaupito, ē. Ne hanga fakanofo kitaua, ke ta nofo he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he langi. ʻOku ou mālieʻia ʻaupito he te ʻalu ki he veesi hono 10. ʻIkai ke ngata pē heʻene hanga ʻo fakamoʻui kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala, ʻomai kitautolu e ʻamanaki lelei te ne hanga fokotuʻu kitautolu mei he mate ʻo ʻave kitautolu ki he langi, kae lolotonga ko ē ʻetau nofo ʻi he māmani ko eni, talamai kitautolu, ʻoku ne hanga ia ʻo fakatuʻu foʻou kitautolu ʻia Kalaisi, ko e ʻuhinga ko e ngaahi ngāue ʻoku totonu ke tau hanga fai. Ko hono toe fakalea ʻe taha, ʻi he ngaahi liliu ʻe taha, ʻoku hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo ne hanga ʻo fakanaunau ʻa kitautolu, ko e ʻuhinga ko ʻene ngāue. Ko e ʻuhinga ko ʻene ngāue. Kitautolu ko eni, kātoa kitautolu tau fili ke tau ngāue fakafaifekau pea mo e ʻOtua. ʻOmai he vahe hono 2 ʻa e ʻamanaki lelei, ko e ngaahi naunau ko ē te tau hanga fakahoko ʻaki ʻa hotau ngaahi fatongia ko e ngāue fakafaifekau, haʻu ia meia Sīsū Kalaisi. Haʻu ia meia Sīsū Kalaisi. Kau ia he ngaahi ʻū foaki ko ē hono fakamoʻui ko ē ʻo māmani ʻoku ne hanga ai ʻo fakanaunauʻi kitautolu ke lava ke fakahoko ʻa hotau ngaahi fatongia. Pea ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ia kitautolu kau faifekau. Ko kinautolu kotoa pē kuo ui he ʻOtua ia ki hono siasi, ʻoku ʻi ai e fatongia ia kuo hanga he ʻOtua ʻo ui kinautolu ki ai. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne hanga fakanaunauʻi kitautolu ke tau hanga fakahoko e ngāue. Pea ʻoku totonu pē ke tau toe hanga manatuʻi, heʻikai ke malava ke tau hanga fakahoko e ngaahi ngāue ko ia, ʻo kapau ʻoku teʻeki ke hanga he ʻOtua fakamoʻui kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Ko e taimi kuo pau pē ke hanga he ʻOtua fakamoʻui kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala, he ko hono fakamoʻui kitautolu mei he ngaahi angahala, tau sītuʻa leva mei he moʻui ko ia. Tau sītuʻa leva mei he moʻui ko ia, pea ne hanga leva fakanaunauʻi kitautolu ke lava ke tau ikuna ai ʻi ha faʻahinga ngāue pē kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ke tau hanga fakahoko. Mālō. Mālō ʻaupito, Palesiteni. ʻOku ou tui ʻa e meʻa te u ako pē mei ai ʻoku ne ʻomai e fakakaukau ko eni. Ko e foʻi ngāue ko ē ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ke toe pehē, ngāue fakaʻetautolu faʻahinga tangata, ʻosi ʻeku ngāue, ke haʻu e tokotaha kehe fai hono fakalelei. Ko e ngaahi lelei ko eni kuo fai ʻe Kalaisi, tā tuʻo taha, lelei taha pē ʻa, ʻoku ʻikai ke toe pehē ke toe ha taha ke ne toe fai ha tānaki ki ai. ʻA ia leva kuo ne hanga liliu hoku vā ʻoʻoku pea mo Kalaisi, ʻia Kalaisi, pea te ne uesia foki mo hoku vā ʻoʻoku pea mo e niʻihi kehe. Kātaki muʻa Tufunga, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e fakakaukau ko eni, ʻa eni naʻe talanoa mai ki ai e tangataʻeiki palesiteni, ki he kelesi mo e ngaahi ngāue lelei, meʻaʻofa kuo fai he ʻOtua maʻa kitautolu. Ki he fakakaukau ʻoku tau moʻui ʻi he kelesi, pe ko e ʻofa, ʻi he tui pē. Ko e hā ʻene felāveʻi pea mo kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku fakatefito ai ʻa e fehuʻi ko eni ʻomi kiate au mei he veesi ko ia vahe hono 2 veesi hono 8 ʻoku pehē, pea kuo ne fokotuʻu hake, he ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa pea ʻi he tui, pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko e meʻa ko eni naʻe lave ki ai e tangataʻeiki palesiteni, ʻoku mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi Ke tau ʻiloʻi ko ʻetau moʻui, ʻoku tau moʻui he ʻofa ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau tui ki ai. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga eni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. He ko ʻene mahino ko ē kiate kitautolu pea ʻoku ne hanga ʻi he potu tohi ko eni, ʻoku ne hanga ʻo liliu e moʻui ʻa e tokolahi. ʻOku talanoa pē ki ai e lēsoni kia Martin Luther, ko e tangata ʻoku ʻiloʻi ia ʻi he hisitōlia e lotu. Ko e potu folofola eni ne hanga ʻo liliu ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ni mo e fakakaukau ʻa e tangata ni. ʻI heʻene hanga ʻo mahinoʻi, tā ko ʻetau moʻui, mo e faingamālie ʻoku tau maʻu, hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e tangataʻeiki palesiteni. Ko e ngāue kotoa naʻe fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. Ka ko e fakakaukau pe ko e fehuʻi ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ko e hā leva ʻene felāveʻi mai kiate kitautolu, fakatatau ki he ʻulo ʻo e ʻaho ko eni, fakamoʻui kitautolu koeʻuhi ko e community. Kapau he taimi ko ē ʻoku mahuʻinga mālie kiate kitautolu ko ʻetau moʻui he ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻe hā atu leva ia meiate kitautolu heʻetau fakafōtunga. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke tau ʻafungi, he ʻikai ke tau pōlepole, he ʻikai ke tau, he ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo veteki ʻa e anga e nofo ko ē ʻa e society. Ka he taimi pē ko ē ʻoku tau hanga ʻo ʻiloʻi ko e kiʻi lelei ko ē ʻoku tau maʻu, mo e tuʻunga ko ē kuo hanga he ʻEiki ʻo ʻomi kitautolu ki ai. Ko e tākiekina mai kitautolu pe ko e meʻa ʻofa ʻataʻatā ʻa e ʻEiki. ʻOku ne hanga ʻo veteki hifo e ngaahi ʻaha vahevahe ko ē ʻi he anga e nofo ko ia ʻa e community. Kae ʻiloʻi ʻe hoku fanga tokoua mo hoku ngaahi kaungāmeʻa ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ou ʻi ai, he ʻoku nau ʻilo ko e moʻui ko ē ʻoku ou maʻu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai haʻaku ia. Ka ko e ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻEiki maʻaku. Pea ʻoku ou tui pē au ia, ʻoku ou faʻa fiefia pē au ke talanoa ki ai. Ko e tuʻunga, ko e moʻui naʻa te fou hake ai, faʻu mo hoto kiʻi fāmili. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe sio ʻi ai ha lelei. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku ʻi ai ha lelei ha meʻa fāmili ko eni. Ka ʻoku ou fie fakamoʻoni, ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki. ʻI he tuʻunga ʻoku te aʻu ki ai he ʻaho ni, faingamālie ke u kau fakataha mo kimoua, mo Taʻokete. Ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ou tui kapau, ʻi he taimi ko ē ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ko e ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻEiki. ʻE ako mei ai hoto kaungā fononga. It will make an impact he nofo ʻa e community. Ko e ʻuhinga te nau sio ʻo ʻiloʻi e moʻui. ʻOku ʻikai ko ha moʻui ʻoku ʻafungi. Ka ko e moʻui ʻoku fakahā. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou maʻu, ko e tupunga pē mei he kelesi ʻa e ʻEiki. Mālō. Mālō ʻaupito Tufunga, pea fakamāfana e vahe pea mo e ngaahi aʻusia ko eni. Ka ko e uho foki e lēsoni ko eni mo e kaveinga ʻetau lēsoni, ko ʻEfesō ʻi he loto, pe ko ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Ka tau hoko atu ki he ʻaho ko ia hono hoko, ʻaho Tūsite. We are the church of the living God. Ko e siasi kitautolu ʻo e ʻOtua moʻui. ʻOku ʻikai ko e fuʻu vaʻa papa pe ko e fuʻu fale, ʻio. Ka ko e siasi kitautolu. Kātaki pē tangataʻeiki palesiteni. Ko e hā nai ʻa e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau kau fakataha ʻi he siasi ʻo e ʻEiki? Talanoa ki ai ʻa ʻEfesō vahe 3. ʻOku ou laulau ko ē ʻa e kiʻi konga ko eni pea ko e foʻi lau hifo e veesi hono ono. Haʻu kiate au ʻa e fakakaukau. He ʻoku lahi foki pē taimi ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē ia, te u ʻalu hangatonu pē au ia. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke u haʻu au ia ki he siasi ia. Te u ʻalu hangatonu pē au ia ki langi he. Ka, tuku ke u hanga ʻo lau ʻe te ʻa e veesi hono ono. Koeʻuhi ke kaungā hoko ʻa e kakai Senitaile, pea ʻi he sino pē taha, pea kau ʻi heʻene talaʻofa ʻia Kalaisi ʻi he ongoongolelei. ʻI he ongoongolelei. Manatuʻi foki e taimi naʻe tohi ai ʻe Paula eni, naʻe ʻi ai ko ē kakai ʻa e kau ʻIsileli, kau Siu. Ko e kakai ia ʻo e talaʻofa he taimi ko ia, ē? Pea naʻa nau hanga ʻo puke ʻa e faingamālie pe ko e totonu ke nau hoko nautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ngaahi talaʻofa kātoa ʻa e ʻOtua naʻa nau fakakaukau ko nautolu pē ia. Pea haʻu ko ē ʻa Sīsū ʻo ne hanga ʻo fakatonutonu ia. ʻO ne fokotuʻu ko ē siasi. Pea ʻoku mālie ia he anga ko ē e lea e meʻa. Hangē kiate au ko e fakakaukau ko ē he veesi ono ʻoku pehē he. Ko ʻi loto ko ē he siasi, ko Ko e tuʻunga pē ia ʻe malava ai ke tau taha ai. Ko ʻetau nofo ko ē ʻi he society, neongo ʻeku taʻu eni ʻe 10 tupu ʻeku nofo ʻi Fisi ni. Heʻikai pē ke ʻi ai ha taha te ne tala mai ko e Fisi au. Neongo, hangē ko e kau Tonga ʻoku nau nofo Nuʻusila. Nē? Kau Tonga ʻoku nau nofo Nuʻusila ko ē. Neongo ai pē kuo nau ʻosi liliu fonua. Ka ko e ʻeke ko ē pe ʻoku nau ō mai mei fē, ʻe kei ō mai pē ia pea mei Tonga. He ʻoku kei ʻi ai pē ngaahi ʻā vahevahe ai. Kapau te tau toe kiʻi tahataha atu ʻo toe fakakaukau ki loto ki he meʻa ko ē. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi totonu ia ʻo e ngaahi fonua, ʻe kei puke pē he kakai, hangē ko e siʻi kau ʻInitia ko eni he fonua ni. Siʻi taʻu laungeau eni ʻenau siʻi nofo heni. Ka ʻoku kei pule pē kau iTaukei ia ki he kelekele. Siʻi tangi holo e kau ʻInitia ʻo pehē, ko fē nai e taimi ko ē, ē? Ko mautolu eni, ko mau Fisi. Teʻeki ke mau sio mautolu ʻInitia. Ka te nau kei ʻInitia pē nautolu ʻo aʻu ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa Sīsū Kalaisi. Mahalo ʻe tatau pē mo ʻetau kau Siaina ko ena ko ē ʻi Tonga, ʻoku nau ō mai ʻo passport Tonga. Te nau kei Siaina pē nautolu ʻo aʻu ki he ʻosi ʻa māmani, heʻikai pē ke nau hoko nautolu ko e Tonga neongo ai pē. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou feinga ke tākiekina ʻetau fakakaukau. Ko e totonu ko ē ʻa e tokotaha ko ē. Te tau kei ʻā vahevahe pē tautolu ia he nofo e kau Fisi, ko e fonua eni ʻo mautolu ia. Heʻikai te ke haʻu koe ki heni ʻo maʻu e faʻahinga totonu ko ē ki he kelekele mo e ngaahi totonu ko ē ʻoku mau hanga ʻo maʻu ʻe mautolu. Ko e fonua eni ʻo mautolu. Ka ʻoku tala mai he ʻOtua ia, ko e taimi ʻoku mou ō mai ko ē ki he siasi ia, neongo ai ko hoʻo toki papi pē ko ia ʻaneuhu, ke maʻu pē ko ia totonu tatau mo e totonu ʻoku ki he taloni ʻo e ʻOtua, ki he moʻui taʻengata, mo e ngaahi palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Neongo ai ko e palesiteni au ʻo e ʻiunioni, ka ko e kiʻi tama ko ē naʻa ku hanga ʻo papi ʻaneafi ko ē ʻo hū mai ko ē ki he siasi ʻa e ʻEiki. Ma tatau pē maua ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ia. Ko e totonu pē ko ē ʻoku ou maʻu ko ē ki he ngaahi ʻū talaʻofa mo e ngaahi ʻū lelei ko ē ʻoku ʻomai he ʻOtua, tatau pē ia pea mo e tokotaha ko ia ia. ʻOku ʻikai ke toe fakalaulaunoa ia pe ʻoku ke hinehina, pe ʻoku ke kulokula, pe ʻoku ke lanu engeenga, pe ko e hā ha faʻahinga lanu. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ke tau ō mai ko ē ki he siasi. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, he ko e taimi lahi, tautautefito ki he fanga kiʻi siasi fakalōkolo. Kuo tau ʻalu pē tautolu ia pea tau fakakaukau tautolu ko e siasi eni ʻo tautolu ia. Ko e hū mai ha kiʻi tama foʻou ia. Ngalo ia kiate kitautolu ko ʻene hū mai ko ia, kuo ʻosi ʻoange he ʻOtua ia ki ai e totonu ki he siasi ko eni ʻo e ʻOtua. Siasi ko eni ʻo e ʻOtua, ko ʻetau siasi ʻo tautolu, ē. Ka ʻoku tau toe nofo tautolu ē, tala ko hoʻo toki haʻu ko ē naʻa ke haʻu mei fē, ke ke haʻu. Ngaahi fai tuʻutuʻuni ia ko ia fai pē ia hotau ngaahi ʻapi ʻo tautolu ia mo hotau ʻapi. Ko e ō mai ko ē ki he siasi ia, siasi eni ʻo e ʻOtua ia. Pea ʻoku ʻoange he ʻOtua ia e totonu ki he tokotaha kotoa pē, ke ne hanga ia ʻo maʻu ʻa e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ki heʻene kakai ko ē siasi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau ō mai ki he siasi. He ko e siasi ia ʻoku lava ai ko ē ke tau, we are on the equal ground, ē? ʻIkai ke toe ʻi ai ha māʻolunga pe ko ha māʻulalo ia. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō ʻaupito Talavou Palesiteni. ʻOku ou tui pē au ia, mahalo ko e fanongo mai ko eni ko ē hotau kāinga ko eni he ako ko eni. ʻOku ou tui, ʻoku meʻapango pē ko ʻene hoko ʻi Fisi. ʻOku ou ʻilo ko ē ki Nuʻusila ni, ʻoku ʻikai ke pehē ʻa Nuʻusila ni. ʻA e siasi ko eni ko ē ʻi Nuʻusila ni. ʻOku ʻikai ke nau pehē, ʻoku nau tatau pē kinautolu ia. ʻOku ou tui ko Fisi pē mahalo mo Tonga ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku ou tui ʻoku, ka ko e ako lelei kiate kitautolu, ko e ʻoku hoko ia. Kātaki pē Tufunga, ko e hā ʻoku faingataʻa ai ke tau nofo feʻofoʻofani, ko e fānau ʻa e ʻEiki. ʻA eni ko eni ko ē naʻe lave mai ko ē ki ai e Tangataʻeiki Palesiteni. Ka ko e hā meʻa ʻoku faingataʻa ai ke tau nofo feʻofoʻofani, ko e siasi, pe ko e kakai ʻa e ʻEiki? ʻOku fakamālō ki he fakakaukau, ʻoku fakamālō ki he Palesiteni ʻoku ne mahino ʻaupito ʻa e tuʻunga ʻoku ke hanga ʻo ʻomi ki he siasi, pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ʻa e fefine ke hanga ʻo fakamahino mai e tuʻunga ko ia, ʻoku tatau pē ʻa e tokotaha kotoa pē he siasi, ʻo fakatatau ki he palōmesi mo e foaki ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai. ʻE tuʻunga ʻoku ʻomi e fakakaukau, ʻOku ou fie ʻalu pē ki he tohi ʻa ʻEfesō vahe 3 veesi 17 ke ne tali e fehuʻi ko eni ʻa ia ʻoku ne pehē mai. Koeʻuhi ke nofoʻia homou loto ʻe Kalaisi ʻi he tui, kae aka ʻa kimoutolu mo tuʻu maʻu ʻi he ʻofa. Ko e foʻi fakakaukau ʻoku pehē ni, he ko e ʻuhinga ko ē ʻoku pehē ai, ʻoku talanoa eni ko e fiemaʻu. Koeʻuhi ke nofoʻia homou loto ʻa Kalaisi ʻi he tui. Ko e ʻuhinga naʻe fai ai e tohi ʻo fakalea pehē ni, he naʻe ʻikai ke nofoʻia ʻa Kalaisi he loto ʻo e kau tama ko ē naʻe fai ki ai e tohi. Pea ko e mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻoku fiemaʻu ʻa Kalaisi ia ke ʻi he loto ʻo e tangata pe ko e Kalisitiane, mo e siasi ko eni ko ē naʻe lave ki ai e tangataʻeiki palesiteni. ʻOku fiemaʻu ke ʻi ai ʻa Kalaisi, ke ʻi he loto ʻo e tokotaha kotoa pē ʻa Kalaisi ʻi he tui. Talanoa ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. ʻA ia, kapau ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole atu e ngaahi meʻa motuʻa, kuo hoko foʻou e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e fakakaukau eni, tā ko e ʻuhinga ko ē ʻoku faingataʻa ai ko ē e nofo feʻofoʻofani, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke nofoʻia ʻa Kalaisi ia he loto. ʻE lava pē ke nofoʻia ke tau pehē ʻoku nofo ʻa Kalaisi ka ʻoku pau ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ia ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ʻa Kalaisi, ʻoku faingataʻa leva ke feʻofoʻofani ʻa e anga e nofo ʻa e fānau ʻa e ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku toe hoko atu e veesi ʻoku mahuʻinga kiate au ʻoku pehē, kae aka ʻa kimoutolu mo tuʻu maʻu ʻi he ʻofa. Naʻe maʻu kiʻi fuʻu ʻakau heni ko ē pē, ko e kiʻi fuʻu kuava. Pea ko e kalasi eni e kuava ʻoku fuo lalahi ʻaupito. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe ʻuluaki taʻu ko ē naʻe tō ai kiʻi fuʻu ʻakau ni. Naʻe kiʻi foʻi fua, naʻe kiʻi mahalo ʻe tolu pe fā kiʻi foʻi fua. ʻI he taʻu ko hono ua, kamata ke fuʻu lahi e fuʻu ʻakau ko eni, pea kamata ke toe lahi mai mo hono fua. Ko e meʻa ʻoku fakatokangaʻi, toe kamata ke toe hiki tō pea mo e fuo lalahi ko eni ko ē ʻo e fuʻu kuava. ʻA ia ko hono fakahoʻata mai ia, ʻa e kamata ke aka, pea ke tupu ʻo mālohi ʻa e fuʻu ʻakau, koeʻuhi ʻoku kamata ke aka, maʻu e maʻuʻanga moʻui, ʻo tupu ai ʻa e sio ko eni ki he fua ko eni. Ka ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai, ʻoku hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ʻo faingataʻa e nofo feʻofoʻofani ʻa e fānau ʻa e ʻEiki. ʻOku ou tui ko e fakakaukau pē eni ʻoku ʻomi kiate kitautolu heni, ko e meʻa eni ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki ai ke maʻu ʻa Kalaisi ia he loto ʻo e fānau ʻa e ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku fiemaʻu ke aka ʻa kimoutolu mo tuʻu maʻu ʻi he ʻofa. Pea ko e ʻofa ko eni ʻoku ou toe fiemaʻu pē ke, naʻa ku fai ʻa e, naʻa ku kumi ki he lea fakaKalisi. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga hangē ko ʻeku talanoa ki ai ʻanenai, ko e ʻofa ko eni naʻe talanoa ki ai ʻia Sione ia. Ko e tangata ia, pe ko e ʻOtua, ko e is a person. Ko e taimi ʻoku te ʻalu atu ki he ʻofa ko eni he fakaKalisi, it's a noun. Ko e ʻofa ko eni ko hono tuʻunga fakakalama ʻona ia ʻi he fakalea, ʻoku nauna. ʻA ia ʻoku fakamahino mai kiate kitautolu, fiemaʻu ia ke aka, ʻoku ʻikai ke toe aka ia ha meʻa kehe. Ko ʻetau maʻu ʻa Kalaisi ʻi hotau loto, ʻoku fiemaʻu ia ke aka ia tuʻu maʻu, ʻoku ʻikai ke tuʻu maʻu ia ʻi ha toe faʻahinga tokāteline, pe ʻi ha toe faʻahinga akonaki, ka ʻia Kalaisi pe ko e ʻofa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he tohi ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, mahalo pē ko e konga eni ia ʻo e tali ki he fehuʻi, ʻoku faingataʻa ai ko ē ʻa e feʻofoʻofani koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke aka maʻu ʻa Kalaisi ia ʻi he loto ʻo e taha kotoa pē ko e fānau ʻa e ʻEiki. Mālō. Mālō ʻaupito Tufulu. Pea ʻoku māfana e talanoa ki heni ka ko e fakatauange pē ia ʻoku ʻikai ke pehē he hotau ngaahi siasi ʻoku tau tō ia. Ka ko ʻetau sio eni ki he palopalema naʻe hoko pē hanga ʻe he ʻaposetolo. Ka ko e ako pē kiate kitautolu. Kae kehe ka tau hoko atu ki he ʻaho Pulelulu, toe pē tau ʻaho ʻe taha. Ko e fāʻūtaha ʻi he tui, ko e fāʻūtaha ʻi he tui. Kātaki pē Maveni talanoa mai ange, pe ko e hā e naʻinaʻi ʻa e ʻaposetolo ki he kāinga ʻEfesō ʻo fekauʻaki pea mo e fakakaukau ko ē. ʻI he vahe ko ia hono 4. Mālō Faifekau. Vahe hono 4 foki hono tuʻuaki ʻe he ʻaposetolo ʻa e meʻa ko eni tatau pē naʻe lave mai ki ai ʻa Tufunga ʻa e fiemaʻu ke tau ngāue fakataha, ē. Ka ʻoku hanga he ʻaposetolo heni ʻo ne hanga ʻo toʻo mai ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau taha, pea ne hanga ʻo ʻomai e fakatātā ko ē ʻo e ʻOtua he anga ko ē ʻene ngāue, pea mo ʻene fokotuʻu ko ē siasi ē, ʻe laulau atu pē ʻo pehē, ʻoku taha pē ʻa e sino, pea taha pē ʻa e Laumālie. ʻIo, ʻo hangē kuo ui ʻa kimoutolu ki he ʻamanaki lelei pē taha ʻo hoʻomou uiuiʻi. Ko e ʻEiki pē taha, ko e tui pē taha, ko e papitaiso pē taha, ko e ʻOtua pē taha. ʻA ia ʻoku ne hanga fakamamafaʻi mai kiate kitautolu. ʻOku totonu ke tau taha ʻi he meʻa kātoa, ē? Ko e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ia ʻoku taha ʻa ʻene ngāue. Ko e fakameʻa foki he taimi lahi tau fai e ngaahi fakataha. Pea tau hanga ʻo lotua e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo tataki e fakataha, ē. ʻA ia kapau ʻoku nofoʻia, hangē ko e meʻa ne lave ki ai ʻa Tufunga. Kapau ʻe nofoʻia leva e Laumālie ia kiate kitautolu, ʻa ia ʻoku totonu ke ʻi ai e ngāue fakataha. Ka ko e taimi lahi tau lotua e Laumālie Māʻoniʻoni pea ʻosi ange ko ia kuo kē fakataha ia, ē. ʻA ia mahalo ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko pē ʻi Fisi, ʻoku ʻikai ke hoko ia he ngaahi siasi ko ena ʻi Nuʻusila, ē. ʻA ia pea te hanga leva ʻo fakafehuʻi ia. Ko e Laumālie fē eni naʻa tau lotua ke ne hifo ʻo nofoʻia e fakataha. ʻE talamai kitautolu, kapau ko e Laumālie ko eni ʻoku lau ki ai e folofola, ko e Laumālie ʻoku taha pē ia. He ʻikai ke hanga ʻe he Laumālie ia ʻo ʻomai ia ha loto kehe ia kiate koe ia, pea loto kehe kiate au ke ta fepaki ai. Kapau ʻoku tataki kitaua ʻe he Laumālie pē taha, ʻoku totonu ke taha ʻeta ngāue ia ʻe taua, ē? Pea ʻoku ou sio pē ki he anga ki he tuʻuaki ʻe Paula e mahuʻinga ko ē ke tau ngāue fakataha, ē? He ʻikai ke malava ke tau ikuna heʻetau ngāue ʻo kapau ʻoku tau movetevete. ʻIkai ke lava ke tau ngāue fakataha. Ko e lele foki eni e ipu ko ena ʻa māmani he taimi ni, pea ʻoku tau ʻi Fisi he taimi ni, ʻenau fiefia ko ē he mālohi ʻenau timi. Ko e toki, ke te toki sio eni ki he fakataha ko ē ʻa e kau Fisi ʻi heʻenau ngāue. Meʻa kātoa pē ʻoku nau ngāue fakataha ē. Te sio ki ai he. Ka ko e fānau atu he taimi ko ē te nau foʻi ai, pe te nau kei taha ai pē ʻi he meʻa. Ka ʻoku mahuʻinga kitautolu ke tau ngāue fakataha. He ko e meʻa fakafiefia, hangē ko e lau ʻa e tohi Saame, ko e meʻa fakafiefia ʻa ʻete sio ki he kāinga ʻoku nau ngāue fakataha. Ia. Toki fakamāpopo mai ʻe Tufunga e kiʻi konga ko ia, mālō. Mālō ʻaupito tangataʻeiki palesiteni, pea ʻoku ou tui ko e ngaahi foki ʻoku tau hoko ko e kau faifekau he ʻaho ni, pea ʻoku tau aʻusia ngaahi aʻusia ko eni. Pea ko hotau loto pē, pea ko e fakaʻamu pē ʻa Sīsū ko e ʻulu ia, ʻoku te fai hoʻomo talanoa vahevahe palesiteni kau fakakaukau atu. Pe ko e ʻuhinga ko ē ke lolotonga e taha pē ʻa e fuʻu sino, pea ʻikai ke ʻita pē vaʻe, pea ne hanga ia ʻo laʻu, pe te ne hanga ia ʻo tataʻo e nima, pe ʻita foʻi tuhu ia ko ē, ala hake ʻo toʻo e foʻi mata. ʻOku ou tui ʻoku nau faʻu taha ngāue fakataha kātoa pē. ʻOku ou tui ko e ʻamanaki, ko e finangalo e ʻOtua, ke tau ngāue pehē pē ʻi hono siasi. Kae kehe, Tufunga, hoko atu ai pē ai. Talanoa mai ange, ko e hā nai ha founga te tau malava ʻo taha ai. Mālō ʻaupito ē, Son, pea ʻoku ou fakamālō, ʻoku ou tui ko e tāpuaki ʻoku ou maʻu he efiafi ni koeʻuhi ʻoku ou muimui atu pē he fakamaʻalaʻala kuo fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi tātānaki atu pē eni ki he tuʻunga ko ē kuo ne ʻosi hanga ʻo fakamatala kiate kitautolu. ʻA ia ʻi he tohi ʻa ʻEfesō vahe 4 veesi ʻe 2 ʻoku pehē, pea ko eni ko au ko e pōpula ʻa e ʻEiki, ʻoku ou kole kiate kimoutolu ke mou ʻaʻeva ʻo taau mo e ui ʻa ia kuo uiuiʻi ʻaki kimoutolu, ʻi he angavaivai kotoa pē, mo e angamalū, mo e kātaki fuoloa, ʻo fekātakiʻaki ʻi he ʻofa. ʻOku ou tui kuo ʻosi mahino e tuʻunga ko eni, ko e founga eni te tau lava ʻo taha ai. ʻOku moʻoni, ʻoku ngali faingofua ia ʻi hono lau. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi eni, ko e enginaki eni ko ē ʻa e ʻaposetolo. Ka fakatokangaʻi ko e ngaahi foʻi lea mahuʻinga eni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻi he angavaivai, ʻoku fiemaʻu kitautolu ke tau ʻaʻeva ʻo taau pea mo e kakai kuo uiuiʻi. Ko e hā e faʻahinga uiuiʻi ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai maʻatautolu? He tau hanga ʻo ʻiloʻi ko e meʻa kotoa pē ia kuo ʻosi fai ʻe he ʻEiki maʻatautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau pōlepole ai pea ke tau ʻulu māʻolunga ai. Ko e meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au ʻa e konga fakamuimui ʻi he angavaivai kotoa pē, ke tau ʻaʻeva ʻi he angavaivai kotoa pē, mo e angamalū, mo e kātaki fuoloa, ʻo fekātakiʻaki ʻi he ʻofa. Kotoa e ngaahi quality ko eni, ʻoku tautau kotoa kinautolu he ʻofa ko eni ko ē naʻa ku faʻa talanoa ki ai ʻanenai. ʻE lava pē ke tuʻu pē angavaivai ʻiate ia. ʻE lava pē ke maʻu pē angamalū ʻiate ia, ʻa e kātaki fuoloa. Ka ʻo kapau ʻe ʻikai piki ia ki he ʻofa ko eni ko ē naʻa ku faʻa talanoa ki ai kimuʻa. Ki he ʻOtua ko ʻofa. ʻE mole ko e angavaivai ia ʻe fakataimi pē ia. Ko e kātaki ia ʻe siʻisiʻi e kātaki. ʻA ia ko e ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻe hono hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo ʻomai ki heni, kiate kitautolu ke tau ako ki ai ʻi he efiafi ni. Kātoa e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa ko eni kuo pau pē ke connect ki he ʻofa. Koeʻuhi ʻoku talanoa ko e ʻofa ʻoku ne hanga ʻo kava e meʻa kotoa pē. Hanga ʻe he ʻofa ʻufiʻufi e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ki he konga ko eni, te ne lava ai ʻo fakatahatahaʻi ʻa kitautolu. Ko e taimi ko ē ko e meʻa faingataʻa. ʻOno ʻomai e taha mo e taha mo e taha ke taha. Koeʻuhi kuo pau ke ʻi ai e feilaulau, kuo pau ke ʻi ai e kātaki. Ka ʻo kapau pē he ʻikai ke hoko e ʻofa ko e makatuʻunga ia e kātaki ko eni mo e angamalū mo e fekātakiʻaki ko eni, he ʻikai tolonga ia. Pea he ʻikai ke maʻu e taumuʻa ko eni ʻoku fakaʻomi he ʻaposetolo ʻo tau ako mei ai he houa ko eni. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, te tau ʻomi pē ia ki he fāmili, ʻi he nofo ʻa e siasi, ʻi he sōsaieti. Kapau pē he ʻikai ko e fakavaʻe kotoa e kātaki mo e angamalū, mo e ʻū meʻa kotoa ko eni ʻi he ʻofa, he ko e ʻofa ia, it's not a set of doctrines. He ko e ʻofa ko eni ʻoku ʻikai ko ha ngaahi lao pē ia. Ko e ʻofa ko eni ko e ʻOtua ia naʻa ne foaki ʻa ʻene moʻui koeʻuhi ko kitautolu he houa ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito. Pea tā ko ē ʻoku malava pē ia. Ē? Tā ʻoku malava pē taha ia. Pea te tau ʻaʻeva. ʻA fakatatau pea mo e akonaki, pea te tau ʻaʻeva ʻi he ʻofa. ʻOku ʻi ai e fetukuloloʻaki, ʻoku ʻi ai e fefakavaivaiʻaki, pea ʻe malava leva ke tau maʻu e taha. Mālō ʻaupito ongo tangata. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi, pe ko e ʻaho Tuʻapulelulu. ʻA ia ko hono kaveinga ʻoku pehē, we are recipients and givers of grace. Ko kitautolu e kau maʻu mai, mo e kau foaki atu ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Kātaki pē, Maveni, ko e hā e ngaahi akonaki ʻa e ʻaposetolo felāveʻi pea mo e moʻui ʻaki ʻa e kosipeli? ʻIo. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e akonaki mātuʻaki mahuʻinga ko eni ʻa e ʻaposetolo ʻene lave ʻa e totonu ke ʻi ai e uesia, ke lava ueʻi ʻetau moʻui ʻi he ngāue ʻa e kosipeli. Lau pē mo e veesi ʻuluaki e vahe hono 5. Ko ia ke faʻifaʻitaki ʻa kimoutolu ki he ʻOtua ʻo taau mo e fānau ʻofeina. Pea ʻaʻeva ʻi he ʻofa ʻo hangē ko e ʻofeina kitautolu ʻe Kalaisi. Hoko atu e lau ia ko e veesi ia ko. ʻOku ne hanga ʻe Paula ʻo ʻomai heʻene fakakaukau. Tatau tofu pē eni mo e, manatuʻi foki e taimi naʻe fehuʻi ai he loea kia Sīsū Kalaisi ko e hā e fekau mātuʻaki mahuʻinga taha, ē? Pea tali foki ʻe Sīsū Kalaisi ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho kotoa, loto kotoa, meʻa kotoa. Ka ko e fekau mahuʻinga, ka ko e fekau hono ua ʻoku tatau pē ia mo ia, ko hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē ko koe. Pea mou hanga pē ʻo meaʻi ko e folofola ʻa Sīsū Kalaisi. Heʻikai ke malava ia ke ʻilo ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ē. ʻA ia ko ʻetau ʻofa ko ē ki he ʻOtua, ʻoku fakahā ia heʻetau ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau tatau pē ia heni. Ko ʻetau tali ko ē kosipeli fai fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, ʻoku fakahā ia ʻi heʻetau tauhi vā ko ē mo kinautolu ʻoku nofo takatakai kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e pehē ko ʻetau ō mai ki he lotu pea tau ʻilo e ngaahi veesi folofola kotoa pē mo e ngaahi tokāteline lelei kotoa pē, tokāteline moʻoni kotoa pē ʻa e Tohi Tapu, pea ko ia, kuo ʻosi paasi ko ia. ʻIkai, ʻe fakahaaʻi ʻaki e ngaahi ʻū ʻilo ko ia ʻa hoʻo tauhi vā pea mo e kaungāʻapi. Tauhi vā pea mo e kiʻi fāmili, anga hoʻo tauhi hoʻo kiʻi fāmili. He ko e taimi lahi, ʻoku tau tokanga pē tautolu ke lau ʻetau folofola pea tau ʻilo hono fakaʻuhingaʻi, tau ʻilo ngaahi lēsoni ʻoku ʻomai mei ai pea tau malangaʻi lelei ia. Ka ko e taimi ʻoku tau fakafeangai ai pea mo kinautolu ʻoku nofo ʻātakai kitautolu ia, ʻikai ke sio e kakai ia ko ia ia ki he kosipeli ʻoku tau hanga ʻo tuʻuaki ia. ʻA ia ko e fakamatala ko ena ʻa Paula. ʻAi e kosipeli ke moʻui heʻetau moʻui. Ke moʻui heʻetau moʻui ke lava sio mai e kakai ʻoku ʻikai ko ha foʻi ʻilo pē ʻi hotau ʻatamai, ko e ha meʻa pē ʻoku tau fakamatalaʻi. Ka ko e meʻa ʻoku hanga hotau nima ʻo fai. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō ʻaupito Tangataʻeiki Palesiteni e tānaki loloto. Pea ʻoku ou tui ʻoku ne hanga ʻo ʻomai pē ia fakatatau pea mo e kaveinga ko eni mo ʻetau ʻulu ko ē ʻetau lēsoni ko ʻEfesō ʻi hotau loto pe ko ʻetau moʻui. Kātaki pē ʻoku hangē ʻo fakamaliʻi mai ʻa e fakakaukau, ʻa e lava ke tau ʻaʻeva ʻi he ʻofa, pea mo e fakakaukau ke tau faʻifaʻitaki kia Sihova. Tui ʻoku mahino ne lave mai pē ki ai e Tangataʻeiki Palesiteni. Ka tuku te u lau atu pē veesi ʻuluaki pea mo e ua, ko ia ke faʻifaʻitaki ʻa kimoutolu ki he ʻOtua taau mo e fānau ʻofeina, pea ʻaʻeva ʻi he ʻofa ʻo hangē ko e ʻofeina ʻa kitautolu ʻe Kalaisi, ʻo ne foaki ia koeʻuhi ko kitautolu, ko e hifo mo e feilaulau ki he ʻOtua, ko e meʻa namulelei. ʻI he taimi lahi ia naʻa ku talanoa pē ki ai ʻanenai ʻoku ʻikai ke tau faʻa hanga fakatokangaʻi ʻa e moʻoni ko eni ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo ʻomai kitautolu, ko e kakai kitautolu moʻui ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki. Ē? ʻA ia, ko e anga ko ē, ko e taimi lahi e moʻui ko ē ʻaʻaku, ʻoku ʻikai ke hā atu ia ʻi heʻeku moʻui ko e tokotaha au naʻe fakamoʻui he kelesi ʻa e ʻEiki. ʻOku hā atu ia ko e tokotaha au ʻoku ou ʻafungi, ko e tokotaha au ʻoku ou anga fītaʻa. Ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia, ka ʻoku ou tui ko e fakakolekole ko ē ʻoku ʻomai kitautolu ke tau ʻaʻeva ʻi he ʻofa, koeʻuhi ke tatau e meʻa ko ē naʻe fai kiate au ke hoko ki heʻeku moʻui, mo e meʻa ko ē ʻoku hā atu ki tuʻa mei heʻeku moʻui. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻa mau ʻi Nuʻusila ai, naʻa mau ʻova ʻi Nuʻusila. Fai holo e feinga pea ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki. Naʻe mana e ʻEiki ʻo maʻu ʻemau pepa. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mālie heni, koeʻuhi ko e paati ko ē naʻe ʻomai he minisitā ko ia ʻemau faingamālie. Naʻe ʻikai pē ke u saiʻia au ia ke u poupouʻi e paati ko ia. Ka koeʻuhi ko e minisitā ia he paati ko eni naʻa ne hanga foaki mai ʻa ʻemau pepa. Naʻa ku fili au he fili hoko. Tatau ai pē ʻikai ke u loto au ki ai. Ka naʻa ku fili au ia ʻi he paati ko eni. Naʻa ku vouti au ai. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomi heni kiate kitautolu, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ʻaʻeva he ʻofa ko ē naʻe hanga he ʻEiki ʻo ʻomi kiate kitautolu. ʻA ia ko hono ʻuhinga, talamai naʻe feilaulau ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Ko e fehuʻi leva ko ē ka tau ʻai he ʻaho. Ko e hā e feilaulau ʻoku ke fai maʻa ha taha ke fakahoʻata mai ai e feilaulau naʻe fai he ʻEiki maʻau? ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē to the extreme ke tau ō tāmateʻi kitautolu he kolosi ʻo fakatapu. Ka ko e hā ha kiʻi feilaulau ʻi ho taimi, ko e kiʻi meʻatokoni, pe ko e hā ha meʻa ʻoku ke maʻu, pe ʻoku ou maʻu, ke u fakahaaʻi ʻa e ʻofa ʻoku fai mai he ʻEiki maʻau. Pea ʻoku ou tui ʻe ongo taʻokete he houa ko ē. Ko e taha eni e fakakaukau ʻoku ne hanga fakalotolahiʻi au ki he ministry. Pea mo hoku kiʻi fāmili. Koeʻuhi, ko e meʻa ʻoku hanga he ʻEiki ʻo fai mo e tofa hala ʻoku ne fai mai maʻaku pea mo hoku kiʻi fāmili. ʻOku mau tukupā ʻe foaki ʻemau moʻui ke fai e finangalo ʻo e ʻEiki pea mo e ʻuhi ko ʻene anga fai. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ʻomi eni ke tau ʻaʻeva ʻi he ʻofa, pea tau faʻifaʻitaki e ʻulungaanga ʻo e ʻEiki. Pea ko e pole ʻoku ne hanga ʻomi kiate kitautolu ʻi he lēsoni ko eni. Ko e hā nai ha faʻahinga tuʻunga, pe ko ha faʻahinga founga ʻoku lava ai ke ta hanga fakahoʻata atu ʻa e meʻa ko ē kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai maʻa kitaua. Pea ʻoku ou tui, ko e pole lahi ia ki he haʻa Kalisitiane kotoa pē. Mahalo pē ko e meʻa ia ʻoku kei ʻapulu ai ʻa e vaka ʻo e ongoongolelei ke aʻu ki māmani kotoa pē. Koeʻuhi he ʻoku kei ʻasi atu e ngaahi ʻata hala ia. ʻO ʻikai ko e ʻata ko ē naʻa ku moʻui ai. Ka ʻo kapau te te fakaʻata atu, pe fakahoʻata atu, fakalika atu ki he kakai ʻa e meʻa ko ē mo e ʻuhinga ko ē ʻoku ou moʻui ai he ʻaho ni. ʻAki heʻeku tōʻonga moʻui, he anga ʻeku feohi pea mo kinautolu ʻi he ngāueʻanga, ʻi he society mo e community. Pea ʻoku ou tui, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa e lēsoni he houa ko ē. Ke hā atu ʻa e ʻofa ko ia naʻe fai mai kia au. Ke ʻilo ia he tokotaha ko ē ʻoku ou feohi mo ia he community. ʻOku ou tui ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku fie ʻomi, tānaki atu ki he lēsoni ko eni. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki pē mo e monū, ʻe kau fakataha pea mo kimoua, vahevahe ʻaki e lēsoni ʻo e efiafi ni. Mālō. Sai, mālō ʻaupito Tufunga, pea tangutu pē ʻo fanongo ko hoʻomo vahevahe, pea māfana ai pē au ia. Pea ko ʻene aʻu ia ko ē ʻa ʻEfesō ko ē ki he loto. Ne hanga ʻo poleʻi kitautolu. Tau pole ki he ngāue ni, pea ʻoku ou tui ko e fakamui mānoa ni. ʻE ʻomai kitautolu ke tau hoko ko e kau tamaioʻeiki, kau sevāniti. Haʻu ʻa Sīsū ia, hifo ia ki he māʻulalo taha. ʻA ia ko e founga eni ko ē naʻe ʻilo ai kitautolu. Pea ko e founga tatau ke tau hanga ʻo fakahoko ki heni kehe. Fakamālō atu. Ko e kole ai pē ki he tangataʻeiki palesiteni kātaki ke hanga ai pē ʻo fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni ʻi he uike ni mo ʻetau ako ko eni, ʻe toki hili ia, toki fakaafeʻi ʻa Tufunga ke ne hanga ʻo fakaʻosi mai ʻetau ako. Mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻaupito e ongo tokoua ʻe taku fakataha he ako lēsoni he efiafi ni, pea ʻoku ou tui pē naʻe hanga ʻe Samisoni ʻo ʻosi fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni ko ē ki he uike ni. Ka ʻoku ou fie lahi pē, ʻa e ko e kiʻi foʻi neongo e tohi ʻa ʻEfesō ko e kiʻi tohi nounou ka naʻa tau ako ʻi he foʻi uike ni ʻe 14, ē? ʻA ia ʻoku tau sio ki he loloto ʻo e ngaahi ʻū meʻa ʻe lava ke tau ako mei ai. ʻOku ou fie hanga pē ʻo kiʻi toʻo mai e kiʻi foʻi fakakaukau ʻe taha ʻoku ou mei he lēsoni fakalūkufua. Ko e ngaahi fakatātā ko ē ʻa e siasi ʻoku ʻomai ko ē he tohi ko ē ʻa ʻEfesō. Fakatātā ko ē ʻa e siasi, ʻoku talamai tautolu ko e siasi, ko e sino ia ʻo Kalaisi. Ko e sino ʻo Kalaisi. Talamai tautolu ko e temipale ia ʻo e ʻOtua. Ko e mali ena ʻo Sīsū. Ko e kau tau ena ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e ngaahi ʻīmisi kehekehe ke ne hanga ʻo fakamamafaʻi mai kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e siasi ki he ʻOtua. Kiate au, ʻoku ou nofo pē au ʻo meditate ʻi he foʻi fakatātā ko eni ko e siasi, ko e sino ia ʻo Kalaisi. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai kiate au e fakakaukau ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e siasi he māmani ko eni. Pea mo e mahuʻinga ke u ongoʻi ʻa e fatongia ʻoku ʻomai kiate kita ke te hanga ʻo fua ʻi he siasi, pe ko e hā pē faʻahinga hoto kiʻi fatongia, ko e fatongia eni ʻi he sino ʻo Kalaisi. Ko e fatongia mātuʻaki mamafa ʻaupito, fatongia mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ki he ʻOtua. Pea taimi ni ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e ngaahi fakahinohino ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa kitautolu ke tau hoko ko e kakai ʻoku tau malava ke tau hanga ʻo matuʻuaki e ngaahi ʻahiʻahi ko ē ʻa e tēvolo, ko hono ʻuhinga ko e ngaahi fatongia mahuʻinga ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kitautolu ke tau hanga ʻo fua he siasi. Pea ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ko eni, ko e ʻuhinga ko e palesiteni, ko e talanoa ʻa ia ko e mēmipa au ʻo e siasi. Mēmipa kita ʻo e sino ʻo Kalaisi ʻi he māmani ko eni. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻai e mafutau kotoa, mafutau kātoa ʻa e ʻOtua, kae malava ke tau hanga ʻo fakahoko hotau ngaahi fatongia, ko e sino ʻo kitautolu ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he māmani ko eni. ʻOku ke hanga ʻo toa fai tāpuekina kitautolu ʻi he ako e lēsoni ko eni ke tau hanga ʻo ʻilo ʻa e mahuʻinga hotau ngaahi fatongia, pea mo e ngaahi founga ʻe malava ai ke tau hanga ʻo fakahoko hotau fatongia ki he lelei taha. ʻOku ou toe fakafou pē ki he meʻa ne lau ki ai ʻa Tufunga ʻanenai. Kapau ʻe nofoʻia ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hotau loto, kapau ʻe nofo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hotau loto, ʻe malava ke ta hanga ʻo ikunaʻi e ngaahi ʻahiʻahi, pea malava ai ke tau maʻu ʻa e ivi mo e mālohi ke fakahoko ʻaki hotau ngaahi fatongia. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kitautolu kotoa ʻi he ako lēsoni ʻo e houa ko eni. Mālō Tufunga. Mālō. Ke tau lotu. ʻEiki lelei ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia mo fakamālō he vahevaheʻaki māfana ʻoku mau fai, ka koeʻuhi pē ko e kau ai ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Mau fakamālō ʻe Tamai ko ʻemau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga e ako kuo mau fai he ngaahi uike ko eni ʻe 14 ki he tohi ko ia ʻa ʻEfesō. ʻIkai malava ia ke mau hanga ʻo fālute kotoa e lelei mo e ngaahi tāpuaki kau mai e fekau ʻomi kiate kimautolu. ʻIo. Hangē ko e talanoa, kapau pē te mau ʻai e ʻAfiona ki homau loto, ko e meʻa pē te ne malava ke ne hanga ʻo fakahā ʻi māmani ʻa e ʻofa ko ia naʻa mau maʻu. ʻO fakahā ki māmani homau fatongia ko ia ʻi he siasi. Ko ʻemau fai e ngaahi fatongia, koeʻuhi pē ko ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona. Ko e tuʻunga ko ē ʻemau moʻui, makatuʻunga pē ʻi he ngāue naʻa ke hanga ʻo fai maʻa kimautolu. Ko ʻemau lotu pē he efiafi ko eni ʻEiki, hanga ʻo ʻomi ʻa e mālohi, fakafonu ʻa kimautolu ʻaki ho Laumālie, ke mau maʻu e mālohi ko ē ke mau hoko ko e kau fakamoʻoni. Tuku ke aʻusia ʻe kinautolu ʻoku mau feohi ʻi he ngāueʻanga, ʻi he sōsaieti, ke nau aʻusia ʻa e aʻusia ʻoku mau maʻu pea mei he ʻAfiona. Ko ʻemau fakaʻamu pē ʻe anga ʻi heʻemau ngaahi moʻui fakafoʻituitui ʻEiki, ke ʻilo ai ʻe kinautolu pē ke nau ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona, pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Fai tāpuekina mai e tangataʻeiki palesiteni, pea ki he faifekau, ʻa e houa ngāue kuo mau māvae mo ia. Fai tāpuekina kinaua ko e ngaahi ngafa mo e fatongia kotoa pē kuo ke hilifaki honau uma. Tuku muʻa ke fai tāpuekina fakataha kimautolu ʻEiki, pea mo kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ope, ke hoko e fakakaukau e efiafi ko eni. ʻAlu e efiafi ʻi hono ʻalunga, kae tuku ke mau kūmuni ʻi loto ko e fungani mataʻikoloa ʻa e lelei kuo mau aʻusia he houa ko eni. Fai tāpuekina kimautolu he houa ko eni, pea tuku ke tau feʻao pē mo koe, kae ʻoua kuo ke foki mai. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito pea fakatauange pē naʻe aʻu lelei atu ʻa e ako Tohi Tapu ko eni, pea ʻoatu ai pē talamonū kiate kimoutolu kotoa pē, pea mei he tangataʻeiki palesiteni, ʻofa ke mou maʻu ha ako Tohi Tapu lelei ʻi he uike ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa tuʻa ʻofa atu.